Horas marihita saluhutna di hamu akadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus adorak sota parade hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang dame ni debatan na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran mu nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata na gabi jamita di Minggu Palmarum 2 April 2020. Imanatar surat di Markus bidu 10 sada ayat sada rodi ayat 10 sada. Dohot topik minggu pinuji ma naro di bagasan Tuhani. Diberkatilah yang datang dalam nama Tuhan. Hujaha madihita ta payhutihuk ma di bagasan rohat tabi. Dungi di dalam jonok nasida tuhu ta Jerusalem tu Betpage dohot Betania na di labung ni doluk jetun. Disuruh Yesus ma sisian na dua halak. Didok matu nasida. Laho mahamu tu sosor na di julumunaan. Jadi disi bongot tamu tu si dapot tamu matabak disi sada anak ni haludi. Na surung dope hinudulan. Har-hari jala tugu hamu mai tuson. Jadi molo tungadong nama dok tu hamu namar hua do hamu. Dok kamu ma narikok doi di Tuhani. Jala tibudo pasuangon na ituson. Borhak do nasida jala dapot sado anak ni haludi tabat dikan harbangan ni alamani. Jadi ditanggali nasida mak. Dungi adong mahalak na jongjong disi nama doktu nasida na marhua dohamu na mananggali anak ni haludi. Jadi di dok ma songon natin nahon ni Jesus tu nasida gabe di pasobbo ma. Ditugu nasida ma anak ni haludi tu Jesus. Dia pehom ma ulos nasida tu atasna. Jadi marsihudul ma Jesus disi. Jala torop do halak akan apahebakon ulos nasida tu dalani. Nadeba manalihi aka bulung rata sian ladangi laho makaparhon tu dalani. Ia akan dijulu nang akana mangihut sian pudi sai majujuhod do hosianna pinuji ma naro marhite-hite guarni Tuhani. Pinuji ma harajaun ni amata Daud nanaing ro hosianna madigijang ni kijangan. Jadi bongok ma Jesus tu huta Jerusalem sahat tu bagas joroi jaladung takas di bereng sudi ruar maibana muse laho tu huta Betania rap doho na 12 ala naung bot ari situtu ima hatani tu hatta di hamuh kadongan saha porsiaun berita taringot tu habobongo ni Jesus tu Jerusalem jupang hita dui di na opat evangeliumi di Matius, Markus, Lukas, doho Johannes. Atik pe adong do parasingan ni pamarita honon nasida. Isarana na parjulu imataringot tu napahebakon ulos tu dalani. Anggo si Lukas madok napahebakon ulos tu dalani jala na marsuara nagugo mamuji debata ima akasisian di Tuhan Yesus. Molo si Matius madok akajol manatoropidui. Dungi taringot tu haludi. Molo si Matius madok sada haludi rap dohot anak na do dido. Molo si Markus dohot si Lukas madok anak ni haludi do. Jala na surung dope dihuduli halak. Molo si Johannes sada haludi do dido tanpa hatorangan na asing. Kemudian na patuluhon ima taringot tu nama buat haludi. Anggo si Matius dohot si Markus madok hiranang diboto Jesus do adong tabat haludi di sosor na dijulu nasida. Jadi disuruh madua sisianna mabuat sa. Jala molo adong muse na manukun buasa dibuat dohonon nasida ma nariko doi di Tuhani. Molo nunga didok songoni dang juaun nabe. Bida muse do versi ni si Lukas. Misalnya molo tajahan do di Lukas 10 madok Yesus mendahului mereka dan meneruskan perjalanannya ke Yerusalem. Hehe maibana lahonakuk tu Yerusalem.
Tutu suku-sukun marhua Yesus parjulu tu Jerusalem. Adong do na mga lapati molo di patujulu Yesus petu Jerusalem tutu na paredihon haludidwi. Jadi molo rope sisiani lahu mabuat sa nunga dia tusi par haludidwi. Ima versi ni si Lukas rupani. Asing musedo versi ni si Yohanes. Anggo si Yohanes madok na dapo Yesus do haludidwi. Bodo tajahan no di Yohanes 12 ayat 14. Dungi napaupaton taringot tu habobong ni Yesus tu Jerusalem. Mangihutos si Matius doho si Lukas, Yesus bongo tu Jerusalem ima di ujung ni pakobasyon na jalanunga majonok tu hamamatena. Alay mo mangihutos si Yohanes habobong ni Yesus tu Jerusalem justru di bona doho di ujung ni pakobasyon na do. Molo si Markus danga pala adong di surat ton hibana taringot tu si. Akai madiba akamang doho taminang parasingan na jupak kita di na opat evangeliumi. Hama kadongan au sugari adong na manukun buasa bui songo ni marasing-asing. Songo dia ma alusta. Tutua kadamang doho dainang na perjulu na naing dohonon na marhite parasingani ima bahwa Alkitab itu jujur menuliskan apa adanya. Molo adong kesaksian na berbeda manang marasing, ya dimuat aja begitu. Tak pola disensor rupani manang direkayasa. Songon aka berita na tajaha di surat kabari manang na diaka media cetaki. Kajol disensor deh baru biasa dicetak. Alayang go odak songoni di surat todo apa adanya. Danga dong na ditabunihon. Imana perjulu. Tutu dapat dua hon, ikut takas do taboto, ia si Matius, Markus, Lukas do Yohanes, dan wartawan nasida to. Mereka adalah orang-orang beriman, si tidang ini Tuhan Yesus do nasida. Jadi nanaing bersaksi do nasida merhite pamarita honon nai. Nanaing makatidakon haporsyaon na do nasida di si. Mereka mau menyaksikan iman mereka tentang apa yang mereka lihat dan mereka dengar tentang Yesus. Dungi so nanaing manurat biografi ni Yesus nasida. Nanaing surat tono nasida ima ise do Yesus sisian sudut pandang haporsyaon nasida be. Siapakah Yesus menurut kacamata penghayatan iman mereka? Molo itu tujuan nga pasti marasing-asing pamarita honon nasida. Buasa aidang dos penghayatan iman ni sasahalaki rak porsia dunia tu Tuhani. Alay boy do marasing kesan ni sasahalak tu Jesusi. Boy do holong ni Jesusi na berkesan di ibana. Dina asing boy do hama malum na pinatupan ni Jesusi. Dina asing muse boy do di pakokopon nai do takana asing. Alay molo pe marasing-asing justru sian parasingani do hita gabe di pamora di panadaon dohot pangatusion taringot tu Jesusi. Lau songonido pamarita honon taringot tu Yesus na bongo tu Jerusalemi. Adong donian parasingan na taida di na opat evangeliumi alay masih pasikopat do sude di baritai. Jala iman waing nanaing idota sian trupukon na laus gabe jamita di hita di minggu palmarum. Perjulu halulido di parsihudul Yesus. Bukan kuda seperti tunggangan pembesar-pembesar pada umumnya manang kereta kencana. Tutudang na kebetulan ya kamang dohot tamuinang, apalagi na terpaksa. Bagian ni sakap ni debatadui di bagasa diri ni Yesus. Ainung nga disurirakon si Sakaria hiani, budu tajahan non di Sakaria sia ayat sia. Hamu akadongan, ahado pesan na naing pasahaton na tuhita marhite baritai. Tutu pesan na naing pasahaton na tuhita ima, ia haroro ni Yesus marhite na makuduli halodi, dada na naing patuduhon huaso, manang haguguon ibana, ubahen narotu portibion. Justru sebalik na do, Yesus naing patuduhon halabohon ni roha. Lapatan na Yesus sedang menawarkan sebuah gaya hidup yang mesti dimiliki semua orang. Gaya hidup yang mengedepankan kelemah lembutan, bukan kekuasaan, apalagi kekuatan fisik. Taboto do,
Ia keledai ima binatang lambang perdamaian dan kasih sayang. Dang simbol kelemahan ni daw. Alay simbol haserepon doi. Haserepon ni roha. Asa marhiti na marsihudul di haludi, pesan Yesus sangat jelas. Ia sedang membawa halabohon, haserepon ni roha, perdamaian, dohot kasih sayang. Jadi marasing dohot harapan ni aka natoropi, yang mengharapkan datangnya Mesias yang akan memulihkan kerajaan Daud. Na paduahon ima padohan nama dok nariko doi di Tuhani. Tuhan memerlukannya. Hola didok suruan ni Jesusi tu napuna halode nariko doi di Tuhani dang dijuabe di pasobu napuna say nama dibuat halode. Sukup do padohan sisa kababay mengubah sikap ni napuna halode nariko doi di Tuhani. Au sugari ma hita nuaing napuna haludi. Yesui adong ma rupani apunata songon argani haludi. Bohado na itutu. Liano do pasobuo do dibuat. Ati bohado laus didok dia uperiko do. Nang majo tu na asing majo pangiduhamu. Gabenin na rupani ra saya adong do na songoniate. Alai porsiero hita gumudang dora songon napuna haludion hola didok rupani nariko doi di Tuhani mamitor dilehon. Alai unang lupa hita gabiarong do na diba na memanfaatkan padohano didok nariko di Tuhani hape nariko di ibana do. Manati tate so tunggabi disalah artikan manang disalah gunakan padohani. Sa didok nariko di Tuhani hape nariko di ibana do. Tutuna patuluhon nanaing idaw tasya turpukon tu macay lasdo rohani natoropi majako Jesus. Mereka sangat antusias. Patuluhon las ni rohanay adong ma napahebakon ulos na tudalani na diba manalihi akarating ni hao. Hamu kadongan saha porsiaw. Ahado pesan nanaing pasahaton na tuhita markite. Tutuna perjulu na taida di si ima kerelaan. Ada kerelaan hati. Ringgas ni roha. Tarojar rohana. Terbuka hatinya. Dungi taida do di si spontanitas. Dang na diatur-atur rupani manang dikondisihon. Daw. Alay sian kerelaan doho spontanitas ni natoropido. Kerelaan hatiod do salah satu pintu masuk tunara marsilehon-lehon manang memberi. Molonung nga adong kerelaan terbuka rohana, taroja rohana, daka abata ni marsilehon-lehon. Molonung nga adong kerelaan hape na adong di ibana lehonon na doy, patuduhon las ni rohana. Ido na taida diturpukon. Ulos na adong, laus ulos do dipahebak ko tudelani. Rating nihaw na rapok na, laus ido dibahit tudelani. Jadi tunggudang pe di sasahalaki anggo sorela dui bana toe ma horas majalagabe. Alani diajari do hitan waing maniru na toropi manang sisiani asa taparna punahon kerelaan hati rohana ukap spontanitas ayon ngalam magu on waing sian hita. Tangadong berupa ni spontanitas hape jauh lebih ubal gado hasil ni daripada na diatur-aturi. Hama kadongan dibalik ni antusiasme dohot las ni rohani natoropi majako Jesus adong do terselip sihol dohot pakirimon ni natoropi di Jesus. Dia may imahaluaon manang keselamatan. Jadi ditiki di jauhon manang diulupun nasida hosian na di anak ni Raja Daud adong do disi terselip pangiduan nasida. Hosianna manang hosana narodo isian hata hebir jalan namar lapatan hupangido hami palua mahami mohonlah selamatkanlah kami. Hamuaka dongan saha porsiaw sesungguhna dakolan natoropi nanaing malua ate hitape tahasiholi doi dinguluon naing do hita malua
Holani tutu molo didok malua tak sarupa bera haluan na tapangidon waing sian haluan na pinangidon ni natoropi ditikii. Molo didok nasida Hosiana di anak ni Raja Daud, nasida naing malua sian gonggoman ni Romawi. Molo hita di partikianon, molo tadok Hosiana di anak ni Raja Daud, malua sian dia natahasi holi. Tutu gudang namangi hoti hita di nguluon, mabahik kita say songon na so bebas. Naing do hita malua sian sahik, malua sian utang. Buha, naing bebas samu sian utang muna, dito boto hamudo kuncina sa bebas sian ni, kuncina holasada do, bayar. Akamang dohot tamuinang di minggu palmarumon, ima taswara hotu Jesus na bongot tu hitaon. Hosiana, pinuji manaro, marhite-hite guarni Tuhani. Amin, martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan, dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may paurato di bagasan rohanami bi. Asa di perbuiho katami, perbuin na dengan perbuin na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.